Sıkı bir mücadele içerisinde olduğumuz şu günlerde önce kendi sağlığımız, sonra da toplum sağlığı için dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi de öksürme veya hapşırma sırasında ağzımızı ve burnumuzu tek kullanımlık mendillerle, mendil yok ise dirseğimizin iç kısmı ile kapatıyor olmak. Unutmayalım ki bu zor günleri sizin çabalarınız, sizin hassasiyetinizle atlatacağız. Önlem al, sağlıklı kal Türkiye.